Alors derrière moi, j'ai un eucalyptus absolument incroyable qui est en pleine floraison. Donc voilà la fleur pour vous la montrer de plus près. Un petit fuchsia absolument superbe. Alors les eucalyptus sont absolument tous comestibles. On peut les infuser. Pour infuser une feuille d'eucalyptus, en général pas qu'une seule d'ailleurs, on va prendre un petit bouquet d'eucalyptus. On va choisir soit des feuilles fraîches, soit des feuilles sèches. On peut y ajouter les fleurs, elles sont tout à fait comestibles. Et on va faire frémir de l'eau, 80-90 degrés, laisser une dizaine de minutes nos feuilles infusées dedans. Non seulement ça va parfumer toute la pièce, mais ça va aussi vous procurer une infusion que vous pouvez consommer en cure, vous pouvez même boire plusieurs tasses dans la journée, jusqu'à 3 ou 4, et c'est un fluidifiant pour tout ce qui est voie respiratoire. N'hésitez pas à en consommer même en prévention. Les tisanes d'eucalyptus vont avoir un effet préventif et vous protéger des infections diverses. Donc régalez-vous bien.